Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Акыт бзазара радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Европа, Азия, Африка рпны тутын рчвауищтара сквш 500 цӏуаштӏ. Агӏв Америкакӏ рахӏагьи йауырапӏ, йалныс ауыпӏ сквш зкьквакӏ. Пасарей заман угӏалагата йбергьыльыпӏ атутынчвара азгӏвадара йазарару акӏвымкӏвагьи уащныс шшварагӏваругьи. Тутын зчваквауа амхӏвара ауыра, рпыквква, ркъыркъква, ррапхӏаква азагӏва змам азгӏва гвымхгӏара ахвырныс майрадзапӏ. Зымгӏвагьи атутын азарарра рдыритӏ йшхвыцдзу угӏалагата, ауаса йшауагьи щардагӏвы тутын рчвитӏ. Йауа. Хӏшхвыцыркӏву угӏалагата атутын азарарри ауи ашварагӏварари гӏахӏархӏвитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс тараз арса дхъвыцра гьатахъымма? Атутынчвара зарар снарадзузтын йгьсчвушым – хӏва. Йгьсчвушым йгӏанакӏуа тутынчвара сгьалагушым, йсчвузтын йкӏасрышвхуаштӏ. Ауаса щардагӏвы йкӏадрышвхума? Мамо, ага йгвасразтынгьи йыззкӏарышвхуа мачӏдзапӏ. Ауи аркъа зжвуи наркотик здызгалуи йшырзыркӏамыршвхуа йапшхъата быргпӏ. Ауи урышвла йухӏварыквын наркотическая зависимость ззырхӏвауа акӏвапӏ. Тутын заджвыкӏ арса йгӏахвта зарарта йунарадзауа мачӏдзапӏ. Ауи злакъвышу, ауи азарарра йуымдырдзакӏва мачӏ-мачӏ йаквнахӏвхӏвитӏ, йщардахитӏ анаркотик щарда йгӏарыквуххыргьи. Дзачӏв паталага анатамызлакӏгьи йгӏайырцӏабыргуаштӏ тутын зымчвауа йрапхӏаква рцкьари йызчвауа рчӏвква шквичӏвахауи. Атутынчвара азарари ауи асабиква шачвыхчара атахъуи дгӏаквчважвитӏ тутынчвара амагӏны йхӏван-схӏванымкӏва йыздыруа арадио тдзы сквш бзидздза йынхаз хӏара хӏашвахӏвагӏв бергьльы Мартаза Дмитрий. Йахӏтитӏ ауи ажва. Ари адуней ахъахь йгӏауахырквын агӏвычӏвгӏвыс гӏазабта йыкву, йара йжвы йыламхӏвауатагьи йхӏварыквын ари атутынчвара акӏвапӏ. Ауи амщтахь аркъажвра. Ауи ацкӏыс гвымхата зарар йзызхауа агӏвычӏвгӏвыс ари адуней ахъахь закӏгьи гьаъамзапӏ. Анаъа гвымхаракӏ уагӏарыквынгьи закӏгьи закӏ гӏаншарыквынгьи ауыгьи ухъаштылхуата йаъапӏ. Ари зымгӏва аркъажврагьи ауи атутынчварагьи агӏвычӏвгӏвыс мечӏ-мечӏымчваракӏ дщаквнарысуата, йара йымдыруата ауаса дбзазитӏ, йыцикӏитӏ ауи дгӏадзабзазауа. Тутынчвара йгӏауахвырквын, швабыж са аса ашысти схӏвапӏ, зынла агӏвычӏвгӏвыс йакъыль йаситӏ, ауи закӏы. Йгӏвбахауата йрапхӏаква, ари ахъахьыла ахӏауа златайгаквауа ауат йхънагӏвитӏ. Мчыбжьыкӏ араъа ахъышвквагьи асаба шаквнахӏвауа апшта, йанумрыцкьара тдзыуа агӏвнуагьи сыздырума. Ауи ацкӏыстагьи рахӏагьи мчыта ауи апш згӏва кьырмыж гӏазылцӏуаш аэлементква алата ауаса йылайхӏвитӏ. Ауаса йрапхӏаква йрыквпӏ закӏы, йчӏачӏаква йрыситӏ гӏвба. Ари йща зланыкъвауа ада хвыц-хвыцква, ари йышвачвква, йщапӏква, йдынаква йгӏацауа зымгӏва йачӏыгвитӏ, аща гьызныкъвахуам. Йгвгьи гвымхата йынхауа йалагитӏ. Ауи са сгьврачым, закӏгьи сгьгӏалымгатӏ. Ну, сара йшгӏалскӏгӏауа, саргьи пасата саламгазтынгьи, 26-кӏ сыртата салагатӏ. Акъвырльыкъв апны санаъазгьи йгӏасщахӏалуан, Сынбжьагӏвчва йсыцыз Къвырльыкъва йацахӏхауа хӏанчарыз, хӏангӏадрылцӏрыз йырчун, йызбун араса йгӏарчауа, ацхъа апша ахьгӏамсуа рхьаныла сгӏагылуанта йшгӏасымсуаш апшта. Сгваланаргун са, йгӏасахвырквын апхьарта апынгьи йаъан нбжьагӏвчва зчуз. Ауатгьи садрыщтанысгьи хъагьи ртахъын. Йансчарыз асхъан слакӏцӏа хъынхӏвуа салагун, сгвалагауа салагун. Абуаса йгьсызнамахвтӏ са лассы. Ара рахӏа сызквчважвуш ауи акӏвпӏ: асабиква. Асабиква йырбауа йрылархӏвара ртахъыпӏ. Рахӏагьи уызквчважвара атахъу ара рекламаква, апиваква, рахӏа йпшдзу акинока йгӏахъвмарква йызшӏпшуаш йара тутын рчвитӏ, йара пиво рыжвитӏ. Ну, асаби амагӏни, асаби йбауа акӏвпӏ йщпахуаш. Ауи ахъала сара схъа йгӏаквсхитӏта, са ссабиква хвыпачва сымапӏта, ахвыгьи йгьзадымгылтӏ ауи. Са йсчвазтынгьи йа сгӏадрылцӏуанта саннашылхрыз афгӏвы ауаъа йгьрыламдзузтӏ. Йгӏасархӏвуан са. Цӏгвымха йучва рхӏван. Ужвыгӏандзарагьи йара абуаса хьарахвыц. Ауыгьи ауаса аспорт далан, аспорт амщтахьгьи дгӏахӏвитӏ, дапхьитӏ. Зынзаджвыкӏгьи йан йахъылрышвтитӏ йджьыпква агьиква дапшитӏта, фгӏвыкӏгьи гьамам. Йшпабзиз, йшпабзиз? Уара йгьумампшхатӏ, уара тутын учвитӏ, ауат йгьырчвум хӏва, ауыгьи ауаса дайгвыргъьитӏ. Саргьи сайгвыргъьитӏ. Ауи швабыжта агӏвычӏвгӏвыс тшаквнарыситӏ. Йухӏвара атахъыпӏ акӏарышвхра швабыж йшбаргву, мечӏ-сечӏ йкӏазрышвуагьи йызтахъу арса йназахвта, или згӏвакӏ гӏанарыцӏта асхъан йкӏарышвитӏ. Ауи акӏвымкӏва акӏарышвра швабыж йбаргвыпӏ, швабыж зджьара йгӏанымхауата йбаргвыпӏ. Уалымгарквын агала рыцӏа йагъьпӏ. Ари гвымхарата йалу агӏвычӏвгӏвыс дгьарыпшдзум, йухӏвушызтын абри акӏвпӏ са йшсхӏвуш. Швабыжта напӏквагьи хъагьи афгӏвы гӏахъычуа, Аллахӏ уачвихчатӏ, йгьауам. Йгӏащтӏызымхыз асабиква, йгӏащтӏызымхыз йаламгас ачкӏвынчвагьи ауи акӏвпӏ. Ауи закӏы йашӏысдзырщитӏ. Йара уже уалачважварквын ахӏвссаквагьи рчвитӏ, ауи гвасра дута йсымапӏ са ауи. Уналабалахуш, асаби гӏабриуаш бзымхъвыцума? Бшбзазуш ауи амщтахь базымхъвыцума? Ауи асаби гӏабриуаш уже ауи йылата дгӏалриуаштӏ, ауи уазхъвыцтӏ ауи. Ауи швабыжта гвасрата йгӏаншатӏ ауи ахӏвссаква йымпхащахуата, институтхапӏ, колледжхапӏ угӏацхъагылуа угӏану, уырпшырквын угвы хьыз, уналабалахуаш ари. Ари магӏны згӏвата йгӏаншайа хӏва уазхъвыцитӏ. Асабиква йрымчваныс ахъала ранчви рабачви снашвыхӏвахитӏ. Кружок щорда аъапӏ. Асаби уыс анйыму асхъан, закӏы данадынхала, закӏы аничпауа асхъан ауи дгьазхъвыцуашым. Закӏгьи анйымчпауата ауарам дангӏаквылра асхъан 2-3 сахӏат йбауа, ауи йхъызраштылуаш кружок аъазлара атахъыпӏ. Ауи тшымпщахуатагьи йгьауашым, хӏауагьи йрысра атахъыпӏ, йгьи дхъвмарра атахъыпӏ, йгьи днара атахъыпӏ. Асаби дангӏайра асхъан йхъвмарща акӏвпӏ дгӏазыриуа. Ауи ахъалагьи йгӏандыршитӏ кружок, спортивная секцияква аъапӏ, художественно-хореографическая аъапӏ, танцы аъапӏ, национальный ухӏварыквма, балет ухӏварыма зымгӏва. Анчва абачва йшвтахъхарыквын швсаби дгӏашвнапӏыцӏашәкӏуаштӏ. Швара швхъа уыс ахӏажвымбарыквын швсаби дызнысауаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи, атутынчвара акӏвымкӏвагьи наркомания джвыквылтӏ. Йабакӏызтӏхӏвагьи йабакӏитӏ, йабамкӏкӏвагьи гьауашым. Йара ауаса йшыуагьи ауаса йцитӏ. Чкӏвынргӏа щардагӏвы йаладзитӏ. Ари уже аса мчыта хӏаламчважварквын, уагӏа тыквта йгӏаларгата йаламчважварквын, йрымчпарыквын хӏсабиква йгӏайуа хӏнапӏыцӏцӏуаштӏ. Мартаза Дмитрий йажваква йрыцуымкӏуашта йгьаъам. Йгӏадзынгылуа абанпараква ари ауау йачвыхчара, йачврыхъарара йрысабапхуш, рызгӏвадара зрыбагъьуш, йызрыпшдзуш ауысква йхънарыхра, йрыдкӏылра атахъыпӏ. Ауыгьи ажвлара рылапш йыцӏрымхуа рансимш уатыкв уысква йрылазлара атахъыпӏ. Угвы йту амакъым уымхӏвауа, сабазашта зара унайуашйа. Убжьы хътӏыта йхӏва гъыбза угӏарыхъаз. Закӏгьи зымгӏауа йыдыргӏа, йрыт къару, йрыт къару. Дсызгӏагх йаца йсыгӏвзаз уахьчӏва, сгӏазгвнымгӏвыхуа йысчвхъару, йысчвхъару, йысчвхъару. Ай, айха аркъан шпапучӏвуш, йгӏауаупӏ пельуан, акъыль шпарутуаш. Ай, угӏа бзи йшпабурбуш рыгвква шпахъдуртуаш. Гвы йту асурат шпагӏаурбуш. Йабагӏаугаш ауи апш ажва ушгӏаргвынгӏвуаш зымгӏвагьи. Зара упшдзу абазашта ауаъарагьи урыцхӏахпӏ. Йкӏыдхӏвал ула гӏасумрыцхӏан. Ай, айха аркъан шпапучӏвуш, йгӏауаупӏ пельуан, акъыль шпарутуаш. Ай, угӏа бзи йшпабурбуш рыгвква шпахъдуртуаш, рыгвква шпахъдуртуаш. Атутынчвари аркъажври агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара зарарта йазгӏаргауаш мачӏым зымгӏвагьи йырдыритӏ. Ауаса арат ахӏальква щцалрата йыззалуа йрылахӏара акӏвымкӏва йгьрылдзгӏум. Атутын йащцаз ауи гьйызкӏарышвхуам. Тшачвызрыхъарауагьи тутын зчвауа дрыланагузтын, алгӏва уаута йалу йаргьи йтайгитӏ. Швабыж уахъгвыргӏвушта йаъапӏ апхьартаква рпны атутынчвара тшъауацӏнахуа. Ауи ашвхӏаусыгӏваква щардапӏ, асабиква ласы-ласта тшдырдухара ртахъыпӏ, рахӏбачва йыршӏпшитӏ. Атутынчвара ласы йуызкӏарышвуа гьуысым. Ауи анаркомания йапшдзапӏ, уаланахӏвазтын майрата йгьуызныжьхуам. Атутын йалу аникотин рахӏа йшварагӏвару агӏайыра уауква йрыуапӏ. Тутын агӏвнарчвалауа аунагӏва апны асабиква апсыпцага згӏваква рыхьлитӏ, бронхит, пневмония рыцӏа йайхӏата йгӏарахвлитӏ. Атутын алгӏва йыззхӏауа асаби йъаплъапкъ апкъыгӏва псахраква йырзарархитӏ. Збальыгъ йнамдзас тутын йчвузтын, йнерв йгьи ащацагаква ралаща йрызарархитӏ. Апхьара сквшква асаби йанйызхӏауа йакъыль йгьи йъаплъапкъ тшанауацӏырхуа лъаханпӏ. Йшбергьыльу апшта апхьагӏв ауи агӏан йгӏайахвуа ахӏальква ащцалраква рбзирала акӏвызтӏ, агвымхарала акӏвызтӏ рыцӏа йбагъьазлитӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи азаман йгӏащтӏихуа атутынчвара майрата йгьйызкӏарышвхуашым. Аркъажврагьи асаби йъаплъапкъ атшауацӏыхра танащахӏитӏ. Йакъыль атшауацӏыхрала йыквлагӏвчва дгӏархьшвитӏ. Асаби йгӏазара бжьара апны атгӏачва амагӏны швабыжта йдупӏ. Араъа ауи аъадаб-намыс хабза хъадаква йылайкӏитӏ. Дгӏакӏвзыршауа азазаъащата йазйыму щаквгылитӏ. Атгӏачва адаб накъвызтын, ажва гьалам, асабиква йрылситӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи ауи йапшу атгӏачва йгӏарылцӏуа асаби аркъажвра згӏащтӏихуа. Асаби дшайдзу йгӏашӏарышвта аркъажври атутынчвари дырчвурыхъарара, ауат зарарта агӏвычӏвгӏвыс йызгӏаргуа йагӏвлара, ршвагӏварара ашвапхаквала йырбалара атахъыпӏ. Архъвыхраква йшгӏадырбауала, асабикви збальыгъ йнамдзаси кьахв гӏауызтуа ажвчвкви атутынкви рхабарква райхӏара ателебарала йгӏарацӏитӏ. Ауаса тамамта йгӏаргвынмгӏвырныс закӏы гьазхӏвуам. Ауат йрахӏвлара атахъыпӏ ателебарала аркъа зжвуата, тутын йахъуата йгӏадырбауа ухъызхуа афыр уишпшышам уаш, аркъа, тутын, наркотик гӏазрысабапуа агӏвычӏвгӏвыс йакъыль шацакӏуа, уыскӏгьи ацӏыхъвадза йшизымырхъйауа. Ауи йахъазымкӏва збальыгъ йнамдзас аркъа йыжвуазтын, хабза мгӏвахъвгарата йшпхьадзу багъьата йгвынйыркӏылра магӏны амапӏ. Асквш 2009 сентябрь а 10 Россия Федерация Президент йхъвдаквцӏарала хӏкъральыгӏвчва руацӏала аркъажв ргӏашӏакӏра йацхърыгӏуш амальквала акъральыгӏва политика абзазара йшаларыжьуашла концепция лырхтӏ. Ауи асквш 2020-дза аркъажвра гӏашӏакӏрала акъральыгӏва хачӏвква йгьи абзазара йалажьрала амеханизм гӏанарыбергьылитӏ. О внесении изменений в отдельные законодательные акты Российской Федерации в части усиления мер по предотвращению продажи алкогольной продукции федерал хабза апкъ йтата збальыгъ йнамдзас ажвчвква йызрыхвгӏауа административ джьауап йкӏитӏ, йызнымкӏва ахабза мгӏвахъвызгауа уголовна джьауап. Йара ауаса «Об ограничении курения табака» федерал хабзала 18 сквша йнамдзас тутын йдрыхвгӏарныс йгьахвитым. Заджвгьи гвалымста дгӏанымхауата збальыгъ йнамдзас аркъа, пиво йа датша спирт злу ажвчвква дызрыхвгӏауа адкванква запшу аполиция анхагӏвчва йрайхӏвырквын ашӏаква рызгӏвадара хӏзыхчуштӏ. Амза йачӏваква йрылсын, ажвгӏванд гьабала йымдитӏ. Ахъазыра са сгвы йалсын, амгӏвачва чкӏвынла самдитӏ. Шанымйахуаш йгьхӏыздырам, шахъвлампшыхуаш хъагӏа. Хӏабытӏгӏважьква йгьырдырам йшхъыргӏвахуа хӏымгӏвайсчва. Адзын абыгъь гӏважьква срылситӏ, апша хьшвашва сшӏабылгӏитӏ. Ауахъ абыжь тӏакӏв гӏасгвыквситӏ, бара бымгӏва стадырпшитӏ. Шамиль йакӏвхуаш йгьхӏыздырам, шахъвлампшыхуаз шхъагӏадза, абыгъь гӏважьква йгьырдырам йшхъыргӏвахуа хӏымгӏвайсчва, абыгъь гӏважьква йгьырдырам йшхъыргӏвахуа хӏымгӏвайсчва. Йызхъазыкӏву ацӏла сагӏвситӏ, архъа гъварала самдитӏ. Йдауышву абна сылситӏ, абзабарагьи цӏыргӏвитӏ. Шамиль йакӏвхуаш йгьхӏыздырам, шахъвлампшыхуаз шхъагӏадза, абыгъь гӏважьква йгьырдырам йшхъыргӏвахуа хӏымгӏвайсчва, абыгъь гӏважьква йгьырдырам йшхъыргӏвахуа хӏымгӏвайсчва. Акыт бзазара радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Ауи йадынхалтӏ ажурналист Хъвына Фатима, абжьы арежиссер Кубанов Ансар. Абзираква швщардазтӏ.